Sometimes this crazy world gets carried away, but deep down I feel it's gonna all be okay. Can't say where we're going or what's up ahead, but we can wonder about the future or just make it up instead. Esel hat eine Tüte Vogelfutter am Boden geschmissen und jetzt sind sie da um am Kämpfen wie blöd. Keiner will es geben. Gell, alle wollen haben. Ja. Geht auf die Seite, hopp. Here's something made up, it's powerful stuff, and it needs a fun word, so let's call it fluff. Hoi! Guten Tag, guten Nachmittag, guten Morgen, wann auch immer dass du am Schauen bist. Wir haben jetzt gerade da noch weitergemacht. Wir haben da rechts einen Wassergraben gegraben. Wir haben es tiefer gelegt, da Fläche gemacht. Weil da kommt es unten runter. It's not mine to keep, but it needs to get out, and if you got it, go get it. Willkommen in Triesta. Ich sage euch, ich habe so ein Glück. Und ich bin so dankbar, dass auch du jetzt da bist. Willkommen, die Woche geht los. And share it around. So, gestern Morgen, Montag, haben wir alle zusammen frei gehabt. Aber am Sonntag haben wir noch da ausgeebnet. Wir haben schon mal das Zelt schon mal aufgestellt, also einfach das Gerüst zum Schauen, wie viel Platz. Da haben wir es ausgeebnet. Da haben wir sich ein bisschen setzen lassen. Und jetzt tun wir noch mit Bretter auslegen und das Zelt wieder aufstellen, damit es sich kann festigen kann. Das ist der erste Job heute. Nein, stimmt nicht, weil wir sind schon gepostet heute Morgen. Genau. Aber jetzt legen wir los. To everyone have fluff, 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 fluff. Ja, jetzt müssen wir es nur noch richtig shiften und festmachen. Und dann können wir es schon wieder decken. Herrlich geht das vorwärts, herrlich. So, jetzt ist noch nicht ganz fertig. Aber es ist schon lange 11:30, 12:30 gewesen. Wir müssen unbedingt zum Mittag essen. Aber es steht. Es steht bereit. And make everything out of fluff. So, jetzt haben wir die Mittagspause gemacht. Und was für eine Überraschung. Es regnet wieder. Hey, ich weiß es nicht, aber hat jemand da Cloud Seeding verursacht, etwa da die Wolken bearbeitet im Wallis, dass es so viel regnet? Das ist ja unglaublich. 2 Jahre eigentlich pure Hitze und jetzt pure Regen. Irgendetwas geht nicht auf. Aber da, man macht das Beste daraus und nimmt es, wie es kommt. So ist es. 'Cause there's always enough. Zum Glück schaffen wir jetzt im Tunnel den Boden und alles fertig machen. Und da ist es wenigstens trocken. Im Schermen. Yeah. Lena, bist du zufrieden? Schon, gut. Ja, so steht. Es ist leicht schräg, hangabwärts, leicht, aber nur ganz, ganz leicht. Und das ist schon gut, so tut es auch Wasser besser abfließen. Da hinten durch, hinter der Lea, haben wir ein bisschen tiefer und ein bisschen Graben, damit das Wasser kann einsaugen kann. Ja, als Nächstes ist einfach noch da auffüllen, hinten durch auffüllen. Und ein Steinboden muss noch drin. Aber das kommt dann eins nach dem anderen. Sometimes I see that fluff on faces in the crowd. Young or old, it doesn't matter. It's just there hanging out. I see it in Mum, I see it in Dad, I see it in my friends, and I am so glad we have fluff, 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 fluff. For everyone, give fluff, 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 fluff. And make everything out of fluff, fluff. So, jetzt sieht es wieder so aus, wie ich es mir so vorgestellt habe. Tunnel, Eingang Richtung Stall. Ja, herrlich. 'Cause there's always enough fluff. Diesel testet es auch schon aus. Sind alle schon eingezogen und gut ist. Also der Tunnel ist fertig. Es hat aufgehört zu regnen. Das heisst, wir fangen ein neues Projekt an. Und die Stege kommen da ab und gehen dahinter. Weil da hinten gibt es bald einmal öffentliche Kompost-WCs. Trocken-WCs, aber für die Öffentlichkeit. Und da braucht es einen Weg dahin. Lately, I've Inside and outside, and I'm glad that it found us. The more that we share it, the more that there'll be. And it's time to set all this fluff free. Jetzt haben wir wieder die Verbindung zu der Bahn. Da geht es ganz klar da oben. Und ja, da kommt man da oben runter. Auch wieder die Stege, wo die Hunde sind. Geht da hinten. Klar. So. Es ist wieder eingehakt, die vier Schwestern, aber der Weg ist durchgehend. Das heisst, jetzt, wo man wüsste, wo der Weg ist, kann man hier unten nochmal eine Terrasse machen. Und da haben wir schon den Einstieg. Wunderbar mit Treppen. Herrlich. So fluff into the sky, fluff into the land. I fluff all over you, and I hope you understand. The thing about fluff is it never ever ends. So fluff with me now and fluff on all your friends. Ich bin einmal gefragt worden, wieso ich Geissen bei diesen Bäumen gnagen lasse. Und das ist eben, weil für mich schon klar war, dass ein Teil von diesen Bäumen weg muss. Ich lasse da, was ich kann, aber sie sind weg gewesen. Ja, aber ja, sieht man jetzt schon klar den Weg. Und eben, da sind die WCs. Da drunter ist eine mega Steindeponie und Abfalldeponie. Glas siehst du, da nimmt Lea gerade ans Glas raus. Ja. Puh, der beste Ort habe ich ausgesucht. Der beste Ort. To everyone have fluff, Schon wieder ein neuer Platz entstanden. Fluff, fluff, fluff. And make everything out of fluff, fluff, fluff. Man sieht es wahrscheinlich nicht, aber wir schwitzen gerade wie Säu. Es ist heiß. Also you guys, I gotta say officially on video, it's a pleasure working with you guys. It's really good. Look at this. We've been on it. We've been at it for an hour since we've had our coffee break, and well, it's amazing. So now we've deserved a long lunch break. So it's 11:11. I'm gonna have a lunch break until 2. Bis um 2. Sicher haben wir Mittagspause. Wir sind so schnell vorwärts gekommen. Ich bin so zufrieden. Und wenn man zufrieden ist, darf man Pause machen. So ist es. Schaut mal das an. So schön. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. Nach dem Mittag kommt der Ecke sauber, wo halt wegsügelt hat. Dann gibt es einen schönen Weg dran an. Und ja, weil da haben wir schon den schönen Weg. Jetzt müssen wir es nur noch verbinden, alles. Und dann ist herrlich. Gar nicht schlecht, gar nicht schlecht. Es ist 2. Wir sind schon wieder dran. Die Mädels machen die Wand sauber. Und ich fange mal an entziffern, was da alles ist. 2:30, wir sind schon bei den Stegen. Es geht vorwärts. Jetzt ist da die Inspektoren, Kontrolleure sind auch schon da am Kontrollieren, dass alles recht ist. Gell? Monsun, bist du zufrieden? Ja. Es ist gar nicht so einfach zum Arbeiten, wenn die Esel wollen zuschauen, die Hunde wollen spielen und alles dort, wo man gerade am Arbeiten ist. Gell, Monsun? Hey, Monsun! Monsun! Jetzt ignoriert mich einfach. Und nach genau einer Stunde, also jetzt ist wirklich 3, ist der Weg durchgehend gemacht. Jetzt kann man dann bald mal aufs WC. Nein, es geht noch ein Moment, bis ich WCs habe. Aber ja. Everyone have fluff, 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 fluff. And make everything out of fluff, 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 fluff. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. Also essen tun ja wirklich wenig teilen und vor allem da bei unseren Videos und Social Medias überhaupt. Aber das muss ich jetzt filmen, weil die Lea ist eine absolute Profi in Kuchen machen und hat uns das gemacht. Schauen wir mal das an. Herrlich, Erdbeertorte par excellence. En guete zämme. If you stuff a load of cabbage inside of a jar with a little bit of salt and a little bit of spice. Weil die Fenster sind recht verwachsen. Forget about it in the back of the car. Well, a couple weeks later, it tastes real nice. Grüne landet auf dem Kompost. Das Holz da auf dem Holzbieg zum Auffüllen. Also Holzbieg, da drunter hat es einen Holzbieg. Und das füllen wir auf fortlaufend, damit es irgendwann einmal da flach wird. Genau so. The fermentation age is raging, the latest sensation across the nation. Fact is, it's been around for ages, but the ancient flavors still bring elation. It's funky food, make your food get funky. Funky food, make your food get funky. Funky food, can be smooth or chunky. Funky food, been eating it since we were monkeys. Wild soda, nice and fizzy, just fruit, whey, water, and bottle it up. Live too long, it might make you dizzy, but a couple of days Ich kann will euch make it sagen, ready to pop. Ich habe immer Freude, wenn Claudia heimkommt und ich ihr alles so ein bisschen kann zeigen kann, wie jetzt da der WC-Bereich. Und ihr Gesichtsausdruck, aber es ist köstlich, ich liebe es. Wenn du merkst, oh, sie hat richtig Freude, und dann hörst du so, auf, oh, zum Glück kann ich das nicht müssen machen. Das sieht ja nach hure viel Arbeit aus. Mal, aber sie hat auch ihre Arbeit und Ich würde auch meinen. Ja, sicher. Gell, Bonnie? Ja. Also ich meine ja, aber es ist ja Hammer. Das tut gut. Also, ja, sag mal, WC-Bereich. Es kommt dann gewittern. Wir wollten eigentlich wollen gehen umzäunen, weil die Geister kommen zurück. Aber Ja, wir machen. Ui, wir verschieben es. Wir verschieben es auf morgen Morgen früh. Ja, aber das ist noch nicht das Ende des Videos, es geht noch weiter. Wir leben morgen Morgen früh. Und wir gehen jetzt über zu den Terrassen, weil die Wooferinnen sind, die haben uns leider verlassen. Aber es fängt an zu tröpfeln. Es fängt an zu tröpfeln, wir müssen pressieren. Die Wooferinnen haben uns verlassen, Alice und Lea. Ganz cool gewesen, danke vielmals eben. Merci beaucoup, Alice et Lea. Genau, wir haben ja mit ihnen all die Stege gemacht und den WC-Bereich. Und sie haben jetzt einen Namen für die Terrassenbereich, den wir gemeinsam gestaltet haben, sie dürfen taufen. Und wir gehen sie jetzt taufen, bevor es regnet. Also, Achtung, fertig, los. Ja, es hat jetzt angefangen zu tröpfeln, wirklich stärker. Und jetzt zeige ich euch genau, was wie benannt worden ist. Also da hinten sehen wir ja die Terrasse, die neue, die sie gemacht haben mit dem Colin. Und da hinten ist ja der Schildkrötenkopf. Und die Wooberinnen sind ja aus Frankreich und sie haben gefunden, Marie Antoinette. Das ist ein cooler Name. Und jetzt haben wir beschlossen, die Schildkrötenkopf heisst Marie Antoinette und die Terrassen da heissen Maris Terrassen. Gell? Get sourdough rising up on the shelf, baking your So bread, ist no es. breaking your Danke vielmals, Alice und Lea, für eure Arbeit. Das war der Hammer gewesen in Und der- euer kreativer Name. Genau. Jetzt Marie Antoinette und ihre Terrassen. Ja, aber jetzt gehen wir rein, jetzt tröpfelt es nicht. Head, no trouble. Get a mother from your brother or make it yourself with flour and water. Then wait until it bubbles. Funky food, make your food get funky. Funky food, make your food get funky. Funky food, it can be smooth or chunky. Funky food, been eating it since we were monkeys. So schön, dass Leas Bach wieder am Laufen ist. Am Fortuna wieder Wasser hat, ist richtig gut. Aber jetzt sind wir ein bisschen nass. Also gehen wir rein und machen uns einen schönen Abend. Gell, Claudia? Kefir, kombucha, kraut. Doesn't take long to figure it all out. Lacto, bacto, accept the facto. Funky food is what it's all about. Don't be put off by the smell. Come alive inside and you're living well. Come on. Funked out food now represented. Come on and say it like you meant it. Funky food, make your food get funky. What I'm talking about. Funky food, make your food go funky. Funky food, funky Es ist food. Morgen früh. Wir sind in 3 Stunden unterwegs. Ja, wir haben ja gesagt, wir machen es heute früh. Und ja, jetzt nehmen wir die Geissen runter. Zäune und alles. Machen wir Ferienweid. Und dann kommt nachher der Philipp. Da müssen wir ja schon früh anfangen, weil nachher der Philipp da ist. Eben. Und ja. Dort oben irgendwo sind's. Can be smooth or chunky. Funky food, funky food. We've been eating this since we were monkeys. Mit drin. Yo, get up and dance. Bubbly up inside. Da oben hat es Landschaftsveränderungen gegeben. Ja, genau. Wow, krass. Hey Ladies! Danke vielmals! Schön habt ihr das geschafft. Schaut mal. Der Unterschied da. Herrlich. Ja, Ladies, ich würde sagen, wir packen zusammen und wir gehen heim. Und jetzt wird es zusammengenommen. Achtung, fertig, los. Geissen. Also die Chatain haben wir angebunden, damit die anderen da bleiben. Sie haben jetzt aber genug zu fressen. Und in dieser Zeit eben, tun wir alles zusammenräumen, auf den Rucksack packen und dann geht alles zusammen miteinander runter. Drum, fertig gefilmt, aber ich zeige es am Schluss. Jetzt geht's los. Cheese. Goat, goat, goat. Goat, goat, goat. Goat, goat, In jedem Depot ist ein Wohnhaus, das wäre geil. Goat. Goat, goat, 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 goat. Die Ladies sind bereit zum Gehen. Wir können schauen, wieso wir so lange brauchen. Aber gell, bis alles so richtig sitzt und abgebunden ist, geht es halt sein Zeitchen. Genau. So, jetzt habe ich da hinten drauf den Solarkollektor für den Strom, für den Vierrichter und einen Zaun, sieht man, und ein paar Stöcke. Ja. Und ja, Jetzt bin ich nervös, ich möchte gehen. Also, wir Und gehen. alle anderen auch, bevor sie raufgehen. Ich höre jetzt, wir müssen gehen. Tschüss. Get it, goat, get it, goat, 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 get it, goat. Goat, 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 get it, goat, get it, goat, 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 get it, goat. So, es ist noch nicht einmal 9 Uhr. Wir haben uns vorgenommen, zum 9 Uhr wieder daheim zu sein. Jetzt sind wir da, samt alles. Und die Geissen sind im Stall. Herrlich, das 9 Uhr Zeit. Jetzt machen wir das 9 Uhr. Ja. Sitzen wir an, machen das 9 Uhr. Ja. Ja, und da, zu dem Moment tun wir vorher auch grad noch schnell sagen: Tschüss, ciao, wieder schauen. Ja. Wenn du willst wissen, was der Philipp heute Nachmittag macht. Plus, wir kommen noch Besuch über von meinem Lehrmeister und seine Frau. Sehr geil. Ja, wenn ihr das alles wollt wissen, was so passiert nächste Woche oder ab jetzt, dann müsst ihr unbedingt nächste Woche wieder auf Besuch kommen. Schön bist du da gewesen, schön gibt's dich. Wegen dir ist die Welt ein besserer Ort, bin ich ganz sicher. Und Teilen, like, abonnieren. Unbedingt, danke vielmals. Tschüss zusammen, schöne Woche. Tschüss. Get it, goat, get it, goat, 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 get it, goat, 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 get it, goat, get it, goat, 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 get it.